edrych yn bictiwr, bwyd tad. Coch yn dy siwtio di, dod ar llgadan allan. Llgada glas, llgada dy fam. Sexy. Dim neis, dim smart. Be ddigwyddith? Gwbo. Gaddo, fyddai'n dda. Hogan dda. Pwy sy'n hogan dda? Fi. Fi. Rhaid ti am meiddio dangos dy hun. Sorry. Nes i'n trio beth dwi'n gwneud. Am hwn. Di hwn yn ddigon. Dwi sori. Dwi gaddo fyddai dda. Dwi gaddo fyddai'n ddigon dro nesaf. Dwi gaddo fyddai'n berffaith. Fyddai di byth yn ddigon. Sori. Bitch bach ti. Please, please, pay the gata, pay, please. Thank you.
ar ymyl y dibyn yn trio marw. No? Mae'n ganol dydd ar ddiwrnod tywyll, tonen, chwalu o danau. A mi sefyll yno, yn gweddio ar ddiw nad o'n i'n goelio na fo, i'n hymryd i rwan. Paid a gadael i fi o'r oes i'r naid ma. Please, Dduw, dwi'n barod. Ar ôl tri? Un. Dau. Da! Fa! Do! Gafr! Yn ynghornio ni yn ymhen ôl. Mwyaf sydyn allan o'n unlla. Sut nath am gwthio fi dros y dibyn Dduw a awyr? Do! Gafr wlyb yn crynu. Gafr! Gafr efo'r llygyd trist a welyn sirioed. Oedd o'n brifo. Oedd o'n angen i. Syrthu si ar ymhen y gliniau, gafal yn y fo'n dyn a chrio fel pwll y môr. O'n i wedi ffeindio dynoliaeth. Hang on. Dyw ti. Wrth i mi ddeud hynny, fe dorodd na enfys allan o'm rest a seithi heibio'r dŵr. Yr enfys harddu mwyaf lliwgar, disgleiria mwyaf gobeithiol erioed, a mi oedd o'n tarddu ohona i. O'n i di marw? Ta Dduw di'n achub i. Sbys i ar yr afr am atebion. Ddudodd o'n byd. Mo'n nodio i ben i gyfeiriad yr enfys. Galldi si mae'r enfys oedd y bont i ddiogelwch. O'n i di creu fy mhont fy hun. Gamis i am y bont. Oedd yr afr efo fi. Dim hein di'r men. Di tan llawn cas. Dwi di bod thro. Ond oedd hwn yn rhywun o'n isio frifo. O'n isio ddo fo deimlo y boen oedd o di achosi a mwy. O'n eisiau ddefo wybod beth oedd i'n neud. O'n eisiau clywed sgrechian a morio crio hogyn bach. O mae gen i fenig gwahanol. Mae'r menig yma lliw rhosod a lafant wedi lliw belydra'r hael. A mae'r cotswm tu mewn wedi cydio mewn caredigrwydd a chariad. Mi ddefnyddiad... ..i ddod gryfach o fi'n hun, achos yn y pen draw, mi wneud trigaredd larpio'r twllwch. A mi fydda ni gyd yn troi yn ola ser. Thank you.
y deryn. Ond dwi ti'n rhydd. Pam ti'n gwneud hyn i chdi dyn? Dyma dwi. Sgyn i'n poen. Dwi'n gwybod beth dwi. Mae gen i bob dim dwi angen yn fama. Ti'n brydferf. Ac yn cael dy garu. Does yna'n pŵar i dy eiriau di. Yma nhw'n cadw i'n gynnes. Yn saff. Yn ddam ddiffyn ni. Mae dy gryfder di tu mewn i ti. Ti'n cofio pam ydych chi'n hogan fach? Ac yn caru popeth o dy gwmpas di. Roedd ti'n teimlo'r hael ar dy wyneb di. A'r baw ar dy ddilo di. Ac roedd ti'n teimlo'n saff yn y glaw. Yndw. Pan o'n i'n ifanc ac yn medru gwneud rhywbeth. Dwi isio cael yng ngweld. Dwi isio bod yn rhan o rhywbeth mwy na mond y fi. Dwi isio teimlo mod i wedi cael digon. Mod i'n ddigon. Dwi isio rhywun egluro yn agrau mi. Dwi'n dallt rŵan mwy nag erioed. Pa mor bwysig oedd hi i rhai 7 mlwydd oed deimlo ymylon i hynny. Dwi wedi gwneud lot o ddewisiadau yn y mywyd. A mae rhai canlyniadau yn gryfach neu gilydd. Dwi'm yn gwybod be o'n i ddisgwyl. Ond dim hyn. Eira mhobman, ond dim eira disglair, sparkly, neis, ond eira diflas, diddiwedd, di unrhyw beth. Be wan? Crynu. Crynu. Pan licio, dwi'm yn licio hyn. Lle mae pawb? Lliwiau diarth yn symud yn arad bach ar hyd y lle. Porffor. Gwyrdd. Coch. Sa'n byd yn gyfarwydd efo yma. Dim synwyr, dim arwydd i'n arwain i'n ffordd allan. Help! Weithiodd hyn adro dwytha. Oer ychaf. Dwi'n gweld rhywbeth ar y gorwan. Iad nabod o
gwyrdd yn y gwaelod. A glas ar y top. Tir am hor. Carys, near now.